Witamy przy kafeju a przy teju. Witam Cię serdecznie. Dzięki, że się zgodziła na taki tref. Z nami dzisiaj Iza Myślik, autorka poezji po śląsku, słodko-gorzką poezją. Powiedz, no, dobra. Najpierw trzeba powiedzieć, o co się idzie przy tym trefie przy kafeju a przy teju. Trefy takie z kulturą, literaturą, z ludźmi, co poradzą po naszemu, po swojemu, einfach po swojsku, prawda? W miejscach, kaj ludzie mieszkają, kaj są i nie będziemy się starali wycinać niczego. Also einfach pogodka, będziemy mlaskać, będziemy się śmiać, będziemy jeść chipsy, będziemy pić. To powiedz, no kamy sam są. Dzisiaj my są u mnie na balkonie, w mojej rodzinnej chałupie w Porambie, z pięknym widokiem na Annaberg. Dzięki w ogóle, żeś się zgodziła na ten tref. Za tym strumem można nie widać, ale ja To za Annaberg. tym strumem widać. Z kamery nie baje niestety. Szkoda, że nie baje. Ale co baje widać powiedz, no? To znaczy, jakby tego struma nie było, to by widok był jeszcze fajniejszy. Kiedyś dawno temu mój upa chciał ściąć ten strum, ale moja uma mu nie pozwoliła. A szkoda, bo to tam był jeszcze fajniejszy widok dzisiaj. Ale co tam widać? No Annaberg. Ale ludzie nie wiem. Aha, nie wiecie co to jest Annaberg? Ja, ale genau co baje, tam widać Ja, klasztor, ja. Dumpek Grzyma Ja. i my sam są genau w Porambie, prawda? Genau. U Ciebie na balkonie w Heimacie. I ono richtig wejrza, Eli się to nagrywa. Dobra, Żeby nie było, że za chwilę będziemy musieli od nowa. Ja. A ja bym powiedział, ty narychtuj książki, bo w której za chwilę będziemy dyskutować. Co ty? Ej, to jest... Czekaj, jest jakieś dziwne. Ciebie widać dobrze, ci powiem. No i to źle, że nie widać dobrze. No ale ty się właśnie autorką, a za w tym momencie... Ludzi nie w ogóle narychtowaną No na ale to. to nie trzeba być narychtowana. Tam 4. To chyba nie, a wy? To nie. Dobra. Tak jak Rzek już wspominał, Iza jest autorką tej właśnie książki Słodko-gorzką poezją, wydane w Silesia Progress w maju 2025. Powiedz no mi, Iza, tyle czasu już siedziała nad tą książką. Tak, richtig to 2 lata. Od momentu napisania pierwszego tekstu do wydania richtig było 2 lata. Ja. Ale ja siedziałam nad tymi tekstoma pół roku. Za pół roku były richtig fertig, że ją była gotowa już potem wydawać, ale jeszcze potem musiała przejść wszystkie korekty, a potem czekała, aż wydawca zgodzi się to Ale- opublikować. 2 lata śmiała co, heft i żeś do heftu pisała, albo jakobyś to powiedziała? Ja do heftu, potem na komputer. A umiałaś już od razu z tymi ślaczkoma dziwnymi pisać? Nie, no najpierw pisała tak, że słyszała. Ja. Po tym, że się dowiadywała, jak to zapisać, a potem to i tak jeszcze musiał fachowiec skorygować. Okej. Czyli tyś miała swój hefcik, swój długopis, Tak. miałaś swoje miejsca. No i se- I co było tym takim impulsem, żeś powiedziała, teraz genau chcę pisać? Różne wydarzenia, ale to też były różne pory, różne miejsca. Na przykład sam na balkonie, że też rozpisałeś, no wiesz, sam jest też taki poranek na balkonie chyba się nazywał. A to już To by nie genau wiem w tym jak, miejscu. ale to było genau pisane ja sobota rano. A znajdziesz to? e, To by było no, fajne, jakby ci się mogła- udało to mogła znaleźć. znaleźć. A po lekku, mogę szukać. A tego. Powiedz mi, bo tyś miała ogólnie założenie takie, że te teksty u ciebie się musiały rymować, prawda? Ja. Czyli tyś miała wyjście jakie? To mają być powieści. Mm, Czemu właśnie z rymem? No bo ją od zawsze, znaczy no już tam od jakiegoś dłuższego czasu, jak był jakiś Geburtstag, czy jakiś fajer, jakiś okrągły jubileusz, wesely, to pisała życzenia najczęściej do tych osób, albo jakieś takie historie na temat tych osób, które się rymowały. I mi to dość łatwo przychodziło. I po tym, jak już się pojawił ten pomysł, żeby coś po śląsku napisać, Ja. to ją nie wyobrażała sobie, żeby jakoś tam powieść napisać, bo to by mi było za ciężko, nie mam tyle cierpliwości, ale takie krótkie teksty, które się rymują, to jest to, co ją mogę jakaś tam siednąć sobie wygodnie na chwilę, coś napisać i jest gotowe, nie? Czyli tyś już miała erfahrung, tyś już miała Übung, tyś einfach so powiedziała nie teraz. powiedziałabym, że to był jakiś übung, nie? To były takie sporadyczne, Coś treści, prawda? właśnie. Kolejku. Ogólnie książka ci korygował Markus Błączkowicz, prawda? Ja. Markus, kolega sam z redakcji z We Śląsku. Jakby nie było, wszyscy trzejmy są zinwolwowani w
ten swój projekt 26 ludzi to pisało i tworzyło. Mm. Markus tak samo korygował, to już moja książka warty, also Hop, co miał doświadczenie w tej kwestii. I mimo, że nie godo tak jak my, Ja. poza tym ty i tak nie godosz tak jak ja, No. Jak- Ugodą inne jak- końcówki. jako te różnice, jako byś podała? I ja ugodą fajni, czyli przymiotniki kończą na literkę i. No jako ty powiesz yo, Ti Ti. też godą, czekaj, co jeszcze? Nie, to chyba co ja innego, i tak, łonich pisałem. tych ludzi. Tych, no, Pra? ja. Powiedz to jeszcze raz. Tych ludzi. Ja widzę tych ludzi Jest tam. tych ludzi tam. No, to jest ta mała różnica. Sam od poręby to się zaczyna, tak jak dolna łobok, ma tak jak ją. Ty widzę tych fajnych ludzi i ten fajny hop. Ta granica to sam przelatuje genau bez a nawet jak go widzimy. Kadubiec już godo tak jak wy godocie tak jak kadubiec, a zaś dolna godo tak jak my, also przez a wy zagodocie przez i. Mało drobnostka, Ja. ale fajno i ciekawo, prawda? No. Mhm. Dobra, znalazłeś wierszyk? Ja, no on jest, nazywał się Rano we wsi, a my mamy wieczór. No dobra, Ale mogę przeczytać, ja? jasne, kiedyś rano Dobra. było, każdy sobie umie Było poszczelować. sobota rano pisane. To jutro rano. Tytuł jest Rano we wsi. Kafe na balkonie przy natury łonie najlepiej smakuje i mnie o poranku raduje. Za wiele se jeszcze nie dzieje, kaś tam kokot zapieje, u sąsiada pies zaszczekał, choby na kogo czekał. Zaryczy krowa, stuknie od konia podkowa, żołne auta nie przejeżdżają, ino ptołki śpiewają. A w oddali przy dźwięku dzwonów kościelnych słychać na kalwarii śpiewy wiernych. I najlepiej bych sam całki dzień siedziała, a ten spokój genisowała. Ale na rowski słyszę mutry wołanie, kebych zlazła na śniadanie. My zanim zacznę nagrywać, ty sama pada za chwilę baje tak, że będą cię wołali, co byś co robiła. No normalna robota na wsi, powiedz o co szło. Kartofle zbiera. No wiesz, sezon na kartofle i Ja. tylko też w każdym czasie mogę być tak, że przyjadę i powiem Iza, płyca, no, a pomóż kartofle zbierać, prawda? To pójdziemy kartofle zbierać, no co normalne, prawda? Ja. Każdy chyba to znowu znowu, egal jaką fucha, egal co robi, jakaś tam wychowany przy banderstwie, gospodarstwie i to znowu. Tak jak słyszymy, dźwięki normalne na wsi, albo to jakiś pies zacznie Ty tu czekaj, nie? albo moplik ktoś startnie, Ja. albo traktor przejedzie. A mimo wszystko słucha tam ta cisza, Ja. No. prawda? Zaje te gitaruły, to taką fajną, spokojną cisza, widokę na Anabel. Zo. Ja. No. No ale to i tak ma chyba dodatkowy... Obejrzymy A jak tutaj wyjdzie. wsi, słuchaj, to nie ma się co sam stresować. Jak to ty sam w ogóle stworzyła? Bo ta książka ma 200 stron twoich tekstów, Ja. ale one są potajlowane. Ja. Jak tyś to potajlowała i czemu? Potajlowała na 4 części. Są teksty o Hajmacie, są teksty, które zawierają jakieś życiowe przemyślenia albo einfach takie o życiu. Ja. Są teksty o miłości i rozmaity. Einfach co mnie do żadnej z tych dwóch nie pasowało, to leciało do tego ostatniego wątka. A każdy z tych kapitli ma taki Einleitung, ma takie wprowadzenie. Ja. Coś to tam ciepła. Ją zaczęła też w międzyczasie, jak pisała ta książka, tłumaczyć, znaczy nie, zainteresowała się w ogóle Eichendorffem, od niego poezją i zaczęła tłumaczyć jego wierszy z niemieckiego na śląski. A ty znała Eichendorffa wersję? Nie, ją jakaś tam wiedziała, że ktoś taki był, ale ją za bardzo nigdy się nie interesowała tą osobą. Wszyscy trąby młonie, No, ale mało w to jest czytało. w Leśnicy jest nawet ulica Eichendorffa. No ale co ten Borok był napisał? No ja tak richtig fajne rzeczy, fajne teksty, no mało w to jest no. No i dopiero potem, jak się nim tam trochę właśnie zainteresowała, zamówiła sobie od niego książkę, od niego poezję, zaczęła to czytać, no mi się to spodobało, bo on też pisał tak właśnie o naturze, o Hajmacie, o jakiejś miłości, o życiu. I mnie to było jakaś podobne do tego, co ją pisze. I stwierdziła, że einfach do każdej z tych tajli moich wezna jeden wiersz od Eichendorffa i go przetłumacza z niemieckiego na śląski jako takie. Powiedz, no bo jak ty już czytała tego Eichendorffa? W oryginale, po niemiecku, nie? W pierwszej kolejności, a potem też szukała, tłumaczyła też i przez translator, szukała też polskiego tłumaczenia, żeby obejrzeć, jak już ktoś to robi, nie? No ale potem wiadomo, nie? Powiedz, no jak to jest? Ty znasz niemiecki?
Ach ja, no ja znam niemiecki, no. Już mieszkałam po roku w Niemczech. Jakobyś padała, wiele ludzi sam w Heimacie poradzi po niemiecku. Mało, dużo z generacji, jakbyś to tak einschätzowała. Jaki masz Gefühl? Jak ktoś przyjedzie z Niemiec, Żeby... Ja no, kaś tam... jest tak, że to Niemiecki cudzogodka niby- totalnie, albo kaś tam jeszcze Nie, saje. no ja też na przykład z domu nie umiałam niemiecki, ze mną nie gadali, oma nie gadała po niemiecku, nie? No ale jak żeś siedziała w szkole, to co? Żeś coś rozumiała. No ja, no bo familia była w Niemczech, oni przyjeżdżali i kaś... To czemuś powiedziała, że z domu nie znasz niemieckiego? No bo nie miałam tak bezpośredni, codzienny kontakt. Bo ty myślisz, że to musi być mutter, fater, w to, że z tobą gadają. No tutaj w tym przypadku myślała oma, opa, nie? Bo Ja, te ale- faty w ogóle nie umieli, nie? Bo to są te wyobrażenia, musisz wiedzieć, oma, opa z komuny mieli przeświadczenie, co by nie łonaczyć po Mhm. niemiecku, ale znali. Ale patrz, poszłaś do szkoły, coś żeś rozumiała. No ja, ale wiesz, no, ja też zaczęłam w przedszkolu już na niemiecki, nie? Ja nie mam... Ja oni się zastanawiam też, jak to było, bo teraz niedawno była ta kuzynka u mnie, Mhm. ona tam przyjeżdżała, jak ja była za bajtla od zawsze, na 2-3 tygodnie, Mhm. 5 lat starsza ode mnie, i my spędzały ten czas cały czas razem, my się bawiły i ja nie wiem jak my gadały, bo ona po polsku nie umie nic, nie? No I widzisz. wtedy w ogóle nie umiała. Teraz coś tam jeszcze już bardziej rozumiem, bo tam jakieś kursy ona też robiła, ale ja nie wiem jak my gadały, nie? A my się No. świetnie bawiły, to były najlepsze wakacje i mamy kupa sumni z tego Ty czasu. widzisz, dzieci są jak gąbka. Ja, Biorą no, i tego. no, ja. Gut, nie będziemy z Andrego dali o gołątkach. Genau. Einfach my chcieli nakreślić, że po niemiecku, po śląsku i te języki też są w twojej książce. Chyba nie panowali, ale można to nie To nie założyć. umiem, to jest siebie. No ale dobra, egal. Tak to właśnie to są rozpuszczę na wsi, masz i spokój, ale i robota. Jakby nie było robota saje. Ja, widać i słychać. Powiedz, no nie wiem czy ją mogę, ale pierwszy projekt z tego co pamiętam, bo my się już znamy długo od szkoły, prawda? Tyś pora lub nazad miała projekt taki, że tyś chciała wszystkie pory roku sam we wsi opisać. Ja. Po jakiemu to było? Coś ty robiła z tym? Ja no nic z tym nie zrobiła. Ja spisywała sumienia mojej mamy, sumienia mojej mamy z jej czasów dzieciństwa i młodości na wsi. Ja. Jak po prostu wyglądał cały rok, co robili na wiosna, lato, jesień, zima, jakie tam były pracy związane z gospodarstwem i jak ona to odbierała, odczuwała, no to samo roboty, nie? Takie codzienne życie na wsi w latach 60., 70. początek by powiedziała, nie? Po jakiemuś to pisała? Ja to pisała, W jakiej godce? Nie poczamuję, no po jakiemu w sensie w jakiej godce? no już chyba też trochę po śląsku, ale Z początku, to były te twoje pierwsze początki śląskich no, tekstów. ja. Ale to było totalnie, to było tak by powiedziałam, no zero jakiegoś w ogóle korekty. Ale od czegoś co zacząć. Gdzieś to Może też i pisała do najpierw po siebie. polsku napisała, potem przeszła na ten śląski, bo to mama mi to Ja. po śląsku poda, bo sobie to nagrywała i ja to potem jak przepisywała, no to przepisywała No. tak, jak ona podała, tak jak ja to pisała, nie? Ale ty wiesz, że to też inszą forma tekstu, esej, reportaż, Ja. coś takiego, a Mhm. tutaj to masz właśnie rymowane poety, liryka i tak dalej, inszy wymiar. Już się robić ma, Ja. ty. Ale baje co słychać, baje co widać można. Poza tym jakby nie było pociągu, też niekiedy ludzie się trafiają. Obejrzymy dokąd nas te trefy w ogóle sam pokludzą. Czy umiałabyś sobie wyobrazić jeszcze jeden tekst jakiś zmyśl? Jakby tak pomyśl chwila, nie musi być od razu. Aha. Co byś chciała, z jakiej tajli i przedstawić? Przeczytać? Bo to po leku. Nie musi być od razu, daj pozór popruchy salejcą. Ja. Jak cię bajsną, to wiesz. What bajsni nazad. One do mnie nie przylatują. A! So. No. Jak eś pisała te twoje teksty, Ja. tyś pisała z początku fonetycznie. No. Potem wyklarowali ci, jak te hoczyki stawiać, Ja. mało wiele. Padałaby, że to jest dużo roboty, żeby się nauczyć gołdać i pisać, znaczy pisać tak jak gołdasz A nie. z tymi hoczykoma? Musisz się trochę nauczyć Te tego. knify, Ja. Pora tych Ja klików. teraz, to nie, że ją umiem, jak ją mogę zapisać, no to gołdam sobie to pod nosem, einfach, jak to słyszam i wtedy stawiam, zastanawiam się, który teraz ma być. No i koryguję, No prawda? koryguję, nie? A Koryguję. też nie zawsze jest dobrze, nie? Bo jak my mieli te warsztaty z pisania w Rezintowie, a Ja. w Dolnej, No. po Śląsku, Ja, teraz ja. bez wakacje. Dało ci to coś zajść? Przypomniało ci Ja, to coś zajść? przypomnienie czegoś.
Ja w szkole ogólnie Miało to tych for- rzeczy Mhm. i ja były też jakieś rzeczy, jakieś takie słowa, które ja by inaczej napisała, albo też, że się jakaś, ja też coś nowego dowiedziała, nie? Mhm. A powiedz mi, no, czemuś to pisała te gedichty, te wiersze po śląsku i po niemiecku, a czemuś nie pisała po polsku? Ja, bo śląski to jest język mojego serca. Ale ja tak, bo to jedno autorz, bo to Nie, to jest tak. Jo. Ja, głowy było. A Nie, teraz to mnie jest za tak. nie fulej, nie szyksa. Nie. Ja. Jeżeli chodzi o takie najbardziej osobiste rzeczy, to mi jest najłatwiej wyrazić po śląsku, w języku śląskim. Ja. Nawet właśnie to widzę w kontaktach takich międzyludzkich z jakimiś najbliższymi kamratoma, czy jakimiś koleżankoma. Jak im coś opowiadam, znaczy większość i tak moi znajomi są ślązoki, nie? Mhm. Ale mam na przykład jedna koleżanka, co nie poradzi po śląsku, po polu, nie? Mhm. Pozdrowienia do Bajsi. Pozdrowienia do Bajsi. I niekiedy też ja potem się coś z nią dzielam, coś bardziej osobistego i mnie automatycznie chce się ten śląski włączać, że mnie po Mhm. prostu ciężko tam po polsku mielić, ale tak, Mhm. że do mnie to jest jakaś takie, mi niekiedy nawet wyskoczy jakieś śląskie słowo, bo ja po prostu jest w takim jakby, nie wiem, transie, jak opowiadam, Mhm. ty takie jakieś bardziej osobiste rzeczy, że łatwiej mi to jest po tym śląsku wyrazić, nie? To jest takie, ja teraz też osobiście funkcjonuję tylko w języku śląskim, niemieckim, angielskim i trochę inopolskim, nie? Mhm. To jest, polski to jest język, który ja najmniej z tych czterech teraz używam na co dzień. A czemu tak? No bo tak jak z familią, z kamratoma po śląsku, jedynie sporadyczne przypadki po polsku. Eno po śląsku? Co? Eno po śląsku? Ja, no po śląsku, no. A ci tam z Katowic? Ale to nie powinno, no to też, no ja, no to ja się do tego zmierzam. Ale że- to po jakiemu? No po śląsku i po niemiecku, nie? No, do tego zmierzam, że ja pracuję po niemiecku głównie, Nie. ewentualnie właśnie z tymi znajomymi, czy nawet tutaj, czy wiesz, jak trafisz go po śląsku niekiedy z Klaudią, to też niekiedy nawet jakieś niemieckie wyrażenia wtrącone. Ja. Mm, Znaczy ja mu Eindruck no bez to tak jak zachoczył, że my kaś tam w ogóle nie bierzemy pod uwagę, że my przełożymy na niemiecki. no, że Zauważyłeś ja, to? że to jest taki miks teraz też, nie? Ja nie ino mix, Ja. einfach przełazić, nie pamiętasz po no. jakimś goda z tym albo tym. No, ja. I tak richtig nieraz jest tak, że ty godasz w jednym dialogu z kimś, co poradzi po polsku, niemiecku. Jak to nie jest Ślązok po polsku i po niemiecku, Ja, a jak to jest Ślązok, to po śląsku i No. niemiecku, prawda? I ty einfach przełazisz. no. Teraz pytanie można lekko prowokacyjne, ale jak powiesz, że w toś gołdą, co by nie miksować języków, co by nie miksować gotków, powiesz, że to on się znał na rzeczy, albo to pokazuje co innego? No nie, to raczej uważam za jakąś dodatkową umiejętność, że możesz płynnie przechodzić z jednego na drugi. To było sugestywne pytanie, wiadomo, ale powiedz mi, jak ci w toś wypadał, Iza, teraz ino w jednym, i ino w jednym, i ino w Ja, jednym. ja, ja. Jaką byś Znaczy- se czuła? Ja, no niekiedy są takie sytuacje, że musisz dać go dać w jednym, no ale... Ale nie, to są profesjonalne sytuacje. ale to w A jak życiu to- codziennym, no to nie, to... Ale jak ja. właśnie ci go dają w No. życiu codziennym, go daj ino po śląsku, go daj ino po niemiecku, go daj ino po Ja, polsku. no to nie możesz się jakaś tam szufladkować w jakiejś... Czy to jest jednym ograniczone, języku. ograniczające cię? No. Powiesz, że to są pseudoeksperty, ja to Ja. muszę nazwać jak jest, Ja. co kodają, że makaronizmy są fuj. Mm. Ja uważam też, że te same eksperty stosują makaronizmy, bo nie poradzą konsekwentnie Ja. dodać po śląsku. No. No i bez to tak nie da, to jest tylko ciokwik, co ja mam w głowie nieraz jak Ja. tak słyszę. Debaty na temat wychowywania bajkli i godania w kilku godkach to są wiadomo inna tematyka, nie będziemy w to włazić. Ja. Śmisem już po lekku, ale znalazłeś jakiś tekst do nas? Nie. Nie, to dobra, to szukaj no. A ja pomyślałem, no co ta jeszcze ta Iza na tym balkonie w Porambie mogę zapytać? A, już ja. Jakoś go dała w szkole w pierwy, w liceum, w Szejcach, Po śląsku, ale on miał głównie śląskich znajomych. a w gimnazjum, Też tylko ma mega śląską klasa. a w podstawówce? No też. Jaka to była podstawówka i Myślicy. gimnazjum? Gimnazjum też. Tak. Przyszli z Raszowy, to oni zrobili porządek właśnie, że jeszcze bardziej po śląsku było niż chyba samoleśnicą, bym powiedziała. Ja. Eee, Also Ordnung, bo Ordnung było. Tam było, znaczy ja byli też z leśnicy ludzie, ale no, nawet, wiesz co, to nawet nie był jakiś temat, że ci po polsku, ci po śląsku. Nie, ja się w ogóle kiedyś zaczęła zastanawiać, jak to było, że my gadali w domu cały czas po śląsku, a potem żeś poszło do tej szkoły i jakoś żeśmy się potem polsku tyle się mówić. Albo kiedy żeś... Ten polski przyniósł. Ja, kiedy to w ogóle przyszło i w ogóle nasi rodzice się tym w ogóle nie martwili, że teraz Mhm. właśnie kładą na to nacisk, żeby go dać ino po polsku i tak dalej.
Ale czy ciebie się ktoś pytał, ej, a what you go do, teraz musisz po polsku gadać? I o sobie ma przypomnieć, nie? A jednak żeś umiał po tym polsku coś powiedzieć. Znaczy normalnie żeś komunikował, nie? Teraz to jeszcze z innej beczki pytanie, bo to gadają wszyscy angielski. Nauczyłeś się angielskiego? Co znaczy ja, no coś tam umiem, nie? W robocie używasz go niekiedy? Ja używam, no. I co, było trudno? No nie, angielski to jest taki... Banał. Ja, to jest prosty. Ale w porównaniu z językiem, a co, umiesz z chałupy? Banał. Ja, ja. I obejść, z chałupy. No, A z chałupy naliczysz wiele tych języków? no 3, nie? No i teraz jak ludzie pogadają ino polski, ino angielski, czy oni dawają więcej albo krzywda to robią? jest ograniczenie, no tak? Angielski jest prostym językiem do nauki, to jest... Ja sam osobiście też blank później z angielskim zaczął. Ja. Jak już miał studia, wyjechał tam tego i 5 lat później, że był w Oksfordzie i w Ameryce. Ja sobie myślę, jak to człowiek szafnął, czemu Bogowa była tak przyzwyczajona do elastycznego myślenia, że w ogóle zanim angielski człowiek ustabilizował, to holenderski wskoczył, potem to jeszcze inne języki. I tak liczy ten angielski kiedyś przypałataczył się, ale to... Jego dom jest ważny, ale ja bym nie robił fokusu, że odbajkla trzeba po angielsku, bo to i tak nie będzie Oxford English. And it's never gonna be Harvard American English. Ja. A sam w tym Annaberglandzie tam są. Ty sam się szukają, no są trochę Ale na jaki porozprawią. temat bych tu miała? To ty decydujesz. Co jest heimat? Frau, du entscheidest. Ty decydujesz jako autorka. Coś takiego bardziej strasznego? Co cię inspiruje? Co cię inspiruje? Ja no sam wspomnę, że na Annabergu, also ta wieś obok, tam wychował się Reinhold Wollesz. Reinhold Wollesz, ja wiem, że ludzie o tym słyszeli, ale mało co wiedzą. Ja. Podobnie było chyba też u ciebie, co? Ja go bardzo późno poznałam, znaczy w ogóle, bo jeszcze tak dokładnie nie znam, ale to, że w ogóle o nim coś słyszała w ostatnich latach. Chłop, co niestety już nie żyje, bo w 90 roku umarł, ale jest tak ignorowany, bez nauka związana ze śląskimi tematoma, z językiem śląskim, że to jest aż gańba, bo to był Ślązok, ja wspomnę, urodzony był w 1910 roku w Załężu, dzisiaj to jest Tajla Katowic, ale przyciąg na Annaberg, bo po I wojnie jego fater umarł i jego mutter była z Annabergu, Altman. I nie Altman. Ja, Altman i Altaner. Altaner, genau. Altaner i on w ogóle wyjechał na studia, studiował w Berlinie, Pradze i Wien, w Wiedniu. I on studiował slawistykę między innymi. I on analizował w swoim doktoracie w 30 latach śląską gotka stąd, genau z Annabergu, z Wysokiej i z Porandy. I on nagrywał ludzi w 30 latach. Jak go bronił doktorat, nacisk go wciepli na czarną listę. I już wtedy miał jakaś tam habilitację w dużej mierze zakończoną, ale ze względu na wojnę dopiero w 58 ją obronił i wydał. I on w sumie założył, że to bo ten został w tych Niemcach, założył w Köln slawistykę. I ogodą, co zrobił karierę na śląskiej gołce, jest zapomniany, bez nauka w Polsce, totalnie, jest to gańba na całej linii. Czemu? Bo jego książki są napisane po niemiecku. A od naukowca nie ma co oczekiwać, żeby się raczył nauczyć języka, w który sam się należy do tego gebitu. To jest gańba. Znaczy ja to skomentował teraz, ale musiał, że ten wprost wylać, bo to jest gańba. To nie umie być fachowiec, kiedy nie poradzi tej drugiej strony odczytać tak samo. Jakbyś ty się czuła, jak mąż gości sam z Niemiec, albo ogólnie kuzynka i ktoś nie poradzi po niemiecku? Ale kto nie poradzi? No jak ktoś nie poradzi po niemiecku, to jest stracony, prawda, w sytuacji. No i teraz, czy on jest w stanie zrozumieć, co to jest ta śląska sprawa z każdej strony? Bez niemieckiego? No, niemiecki jest potrzebny, nie? Ale jest w stanie zrozumieć, jak niemieckiego nie znał? No jak masz kuzynka z Niemiec, to godał się z nim? Z nią? I jeżeli umie niemiecki, to ja, no jak nie. A jak nie znał? No to ma problem, nie? A jest w stanie na przykład zrozumieć, czemu na Annabergu rzekają po niemiecku? No nie jest w stanie zrozumieć. Albo czemu te książki są pisane po niemiecku? Ja. Bo to nie chodzi o kwestię polityki. Ja ignoruję politykę, ja sam patrzę bardziej na kulturę tworzoną w języku, a my gadamy o specyfice tego regionu, kaj mamy kanzgodkowość. Ale ta kultura jest automatycznie wytworzona w kilku językach naraz, prawda? No. Dobra, koniec komentarza, zaś wykład o tym. Wiesz, Nie ostatni. Powiedz mi już. Ja za chwilę ci handy sam włączaj, baś. Bo już mało co widzę. Ja ci sam pomogę. To jest wiersz właśnie taki, co się pewnie działo kiedyś o tej porze, albo i późniejszej porze. No. Na tym terenie
Tak, co nie będziemy musieli cenzurować. Nie musi cenzurować. To się działo w drodze do Czarnożenia, nie z Czarnożenia, jak mój praupa jechał właśnie z Czarnożenia do Poręby późną porą i coś go w lesie postraszyło. Wprowadza taki tutaj trochę element grozy, ja? I to są strzępy tego, co mi mama opowiadała, ja to trochę tak ubarwiłam. Nazywa się Ho Ho, bo on takie coś słyszał w tym lesie. Dobra, to zaczynamy. Konie z wozem, na nim puste łowączołki. Jadą wąwozem, po bokach same krzołki. Gwiazdy na niebie blendują, coś słyszeć z oddali. Konie to czują, do lasu wjechali. Wio, wio, ho, ho, je tam w to, albo wiatr w to. Sodniki świecą ślepioma, sowa skrzeczy. Na wierchu pomiędzy strumoma coś po liściach leci. Coraz więcej gałęzi, to se ino zdoło, albo coś z nich wyłazi i na dwie szłapy stoło. Wio, wio, ho, ho, je tam w to, albo wiatr w to. Bicz w lufcie szczylą, lecą warcy konie. Zimny pot se wylą, co to je pieronie. Wóz ciężejszy se zrobił, lepiej se nie obracać. Koniom brakuje sił, zaczynają se przewracać. Wio, wio, ho, ho, je tam w to, albo wiatr kołdą. Nie ma czasu, trzeba uciekać. Widać koniec lasu, psy zaczynają szczekać. Konie zwolniły, wszystko se uspokoiło, wrota se otworzyły, albo to se ino śniło. Wio, wio, ho, ho, je tam w to, albo wiatr kołdą. Fajny tekst, tym bardziej było słychać traktor. Ja coś czuję, że za niedługo banom ho ho wrzeszczeć, ale to za tobą. Powiedz jedno, może jakiś tekst o porambie? Ja mów. Bo kiedyś miała coś o porambie, żeby przeczytać jeszcze tak fajnie na abschluss. No. I myślam, ja po leku. Mam jeden. Ja, richtig. Zatytułowany Poramba. Położoną we wąskiej dolinie, jak se 7 źródeł minie. Nie na każdej mapie ja znajdziesz, bez brama wschodnią do nich wlejdziesz. Kludzi bez nia wyk z winkluma i pobudowanymi na górkach chałupoma. Piechty se stąd na Annaberg przeszpacerujesz, a jak trza, to wartko na autobanie wylądujesz. Cisza a spokój sam panują, ludzie se wzajemnie szanują. Od pokoleń mieszkają niektórzy, inksi przyszli nieskorzy. Każdy se ta ziemia sam ceni i za żadne pieniądze ja nie pomieni. Powiedz mi, tyś już miała jeden lesung, jedna okazja prezentowania tych tekstów w Leśnicy, prawda? Ja. Jakie to było do ciebie taki gefühl, że tyś skończyła produkt po śląsku, pojechałaś do swojego miasta, jakaś łaziła do szkoły i się wychowała, iś go dała do ludzi z tego miasta i okolicy po śląsku, a nie na przykład po polsku, albo angielsku, albo nie wiem. Jakie to jest gefühl do ciebie, jako człowieka, co coś stworzył i mógł zaprezentować? To był bardzo fajny gefühl. I no ją... Opisz te emocje, Ja, co... to znaczy Szukaj tak, innych ja słów. była w ogóle zestresowana Ja. tym wydarzeniem, tym publicznym wystąpieniem, Mhm. żeby nam musiała stanąć przed ludźmi, gołdać i tak dalej, ale muszę powiedzieć, że dobrze, znaczy było jakieś tam też takie lekkie podenerwowanie na początku, ale chyba przez to, że go dała po śląsku, to fajnie mi się go dało. Ja się bardzo Mhm. fajnie czuła i no, to było coś wreszcie, że nie musiałam się zastanawiać jakaś tam, czy teraz dobre słowo, że użyła, czy nie, no jaka go dała, tak jak leci. Także Czyli przez po to... swojsku. Ja, po swojsku. Tyś go dała do swoich, po Ja. swojemu. Ja. I to było i też i łatwiej, i tak richtig, no ja czuła takie, wiesz, spore emocje, sporą radość, że to w Ja. ogóle robiłam, spełnienie. A I- czemu? Czemu spełnienie, czemu radość? No ja, no z jednej strony, że przedstawiam tutaj moje teksty, to co, że wszystko napisała i że też mogę go też po śląsku. Czyli taki breakthrough, takie Ja. przełamanie No, czegoś, co by się zdawało jeszcze kiedyś nie wolno, ja, se nie do, No. a na co? ja. A einfach tym, co se można i kiedyś myślał, a na co, a po Ja, co ja. se nie do, stoi genau tam i robi to. No, genau. Also pokazałeś, że se do.
Genau, I w sumie ja. tyś była chyba pierwszą w okolicy w Leśnicy, co to zrobiła, albo? No, ja. Tak to było. No nie było nikogo. Tak Jako, myślałam. jako se czujesz jako Ale pionierka? nie, ale no to kiedyś tam nie myślasz, że tak byś nie analizowała, tak ją to einfach zrobiła, nie no tyle. No i nam to polegał. Kultura se einfach robi. Ja, no. Znaczy inaczej, kulturą jest to, co einfach ludzie tworzą. Ja. Jak kiedyś se skapną, że to ma jakiś wert do nich, to się próbują pokazać. Ja. A potem wiadomo, to się jeszcze w etapie następnym ocena, bez nie wiem, publiczność albo Ja. czas. No. Eli to jest jakiego typu kultura, nie? Ja. I by paro nie ma się co stresować. No nie, teraz już chęcią jakiś tref chce zaś zorganizować, bo ją zaś sam właśnie połzać, coś pogołdać. Wyprodukować, No, dać, no. pokazać i odczekać, jakie Genau. będą reakcje. No. I włazisz wtedy też w dialog z ludźmi, prawda? No, ja. Z blanknowymi. Ja, to muszę powiedzieć, no. Z To blanknowymi. bym sobie nigdy nie myślała, że ją da takie rzeczy kiedyś robić, no. Czyli łączycie to tak richtig tworzenie, łączycie z innymi, w których ich nie znała, ale gadają tak samo jak ty w tej samej Ja. godce i można, mają podobne zainteresowanie. Mogą nie mieć, nie? Ja. To jest ciekawe. Ja, czy miałabyś można sankać na końcu, bo kafe mi się już skończył, ciebie te jeszcze ostro, bo więc jakieś, nie wiem, słowa, co byś chciała tutaj wspomnieć o porambie, o książce, o piernikwiczym, o pisaniu, Elise, to, że se werci albo nie werci, to To musi każdy sam ocenić. ja. Nie wiem, jakiś taki Hmm. myśl, co z tego wszystkiego mogę wynikać, nawet z tej gotki dzisiaj. Jakub, kropla drąży skały i im więcej będziemy gołdać po śląsku, próbować coś tworzyć, Mhm. no to przetrwa. Mhm. To jest ważne, bo to jest element tego regionu. Mhm. To jest w sumie kern tego regionu. Może Albo jedna wzmianka z mojej strony. Ty wiesz o tym, że w tym video nawet jest twoja mama i twój fater. Bo ja tylko nie wspominam, że oni za chwilę cię wezmą. ja. W ten sposób pozdrowiamy właśnie za gospodarzy i chałupy, że ani nie wiem, co my tam zrichtowali. Ale ja. Dobra. Obejrz. Mamy einfach. Ja bym chciał jedna rzecz powiedzieć może na końcu. Każdy ma taki gerät, taki sprzęt w ręce, No, nagrywał. ja. I idzie w moim mniemaniu w jakiś trochę sensowny sposób to też się ustawić. Jakościowo to jest egal. Ja. Bo nad jakością to trzeba mieć cały zbiór ludzi, ale tak jak teraz, my zrobili to po swojsku, No, prymitywnie, amatorsko. nie przygotowując się. No nie, siedlimy się parę, siedlimy się na tym fajnym balkonie, od zadku, żeby nie trzeba było żadnej szminki, prawda? No, ja. No. Ale ja płaci u fryzjera, chcę jeszcze powiedzieć. No to co, chcesz powiedzieć, żeby docenili, albo jak? Ja, że mam fajne włosy. To pokaż się do kamery, bo się nie To przecież widać, bo cały czas jeżdżę zadkiem Tak, so, obrócony, nie? good. To co, powiedz no jeszcze, kaj idzie twoja książka zdobyć i czemu byś polecała ludziom ją wejść do rynki? Idzie zdobyć na stronie Silesia Progress u Piotra Długosza, też w sklepie u niego. I w księgarniach I w lokalnych, księgarniach co są lokalnych, dobre, bo no. mają literaturę śląską. Ja też mam parę egzemplarzy w domu, Mhm. zawsze idzie się do mnie zwrócić Ja. o książkę, wtedy się z dedykacją dostanie. A czemu polecam? No bo to jest też dobrą książka dla ludzi, którzy dopiero się zaczynają oswajać z czytanym językiem śląskim, no bo teksty są krótkie, rymują się, więc są łatwe do czytania, mogą zachęcić. Wpaść w ucho? Ja przez to też potem, żeby sięgać po jakieś insze teksty, to jest takie jakby, nie wiem, ćwiczenie, wstęp do jakichś dłuższych później Genau. tekstów pisanych po śląsku, nie? Czapele są richtig pisane po naszemu, prawda? I są richtig po naszemu, genau. W lokalnej gołce, o lokalnej odmianie śląskiego tego sam wiele Anawerku, nie? Łatko byloży. Łatko byloży. Ze, i to trzeba sobie jeszcze wymerknąć, pierwszym tekstem, kaj się stosuje te słomiane ti, Ja. fajni i tich. Man, ja się z tego nie, bo ja wiem, że ty myślisz, że ja się z tego śmieję, ja się z tego nie śmieję, ale to no podkreślę. No Ja. i widzisz, jak ja o to wymawiam, to akcentuję, bo dla mnie to jest nienaturalne. No ale człowiek co zna ze szkoły i w szkole my mieli i takich, co go dali tak, jednak i inaczej, prawda? Gut,
To ja ci dziękować Bana Teroski Ja. za to, że jesteś zgodziła na ten tref. Wierzymy, Eli się to spodobał. Myślę, że to nie jest pierwszy i to nie jest ostatni tref. Ja. Że Bano następne trefy przy kafeju albo przy teju, prawda? A nie kiedy przy czym mocniejszym. Also, chowcie się. Obejrzymy. Chowcie się. Pozdrowimy. A jako se żegnamy? Chowcie A się. to zaś. So, możesz coś gadać, beblej ino. Beblej ino. Teraz ty sobie idź obejrzeć, ili mnie widać. To jest za po prostu... No super niebo, co ty chcesz? Ilość mi albo nie? Ja. Tak. Urwanego albo nie? Znaczy trochę ja, nie? Tu plecy. Dobra. Ale to nie jest potrzebne, no po co, że jest Świetnie. cały? Może. Nikt cię nie musi... Teraz chodź obejrzeć, jak ty wyglądasz. Dobra. Czekaj, przeleza. Muszę skończyć już jeść, nie? Nie no, przecież będziemy podali, będziemy jedli. To co? Zaczynamy. Nie, czekaj, muszę skończyć tego chipsa. Ach, daj pokój. To i tak baje drinę, wiesz o tym. Nie, bo to wytniesz. Nie baje, nic nie będziemy wycinać. Wszystko baje one cut. Also, witamy na pierwszym trefie przy kafeju i przy teju. Jak to mianować? Przy teju a kafeju. Albo lepiej przy kafeju a przy teju. Był kiedyś taki program kawa czy herbata. Nie, Był właśnie. Kafe albo ty. Nie abo. Kafe i ty? Ja bym padał kafe a tej. Pijesz to co chcesz. So, egal. I tak to wytniesz. Nie. Ja. No gut. Niech ci baje, nic nie baje wycinane, bo już widziałem, że to wszystko baje tego. Jaki my to podali? Tref ma mieć funkcję taką po swojsku, po swojemu, po naszemu, pra? Nie Also- zacznie od nowa. My se, Stop, nie ma cicho żadnych być, no. nowych. Nie ma żadnych nowych. Nie, Ty se mogę śmiałeś mnie, ja tego nie będę wycinał, bo to jest tyle roboty, że szkoda go udać. nie ma opcji, już nie ma tego. Normalnie się siedni. Prost. Kajmy są powiedzmy, no. Na Widać fajnie, balkonie, nie? w Porambie. Ale gody gośni i chyba baje trzeba się troszkę jednak obrócić do tej kamery, żeby było... Ja. Jak ci się sam podobał Adam na tym Dobra, jak balkonie? chcesz, to zaczynamy od nowa. Ja. To zaczynamy od nowa, ale teraz już na serio nie robię żadnych cięć. To co? Czekaj, zaczniemy. Ino jedna rzecz, grajfniemy za te i kafe i powiemy witamy na przy kafeju a teju. Ja? To jest richtig naturalne, dobra, no. No co? Jest jakieś... Ale to postaw. Aha. Bo-